Byenveni pour topik konversasyon. En dimoun ki fer 36 an dan ledikasyon, 19 an konman en ansenyan, e sa ki nou apel bann dimoun ki'n doue, 19 an konman en head teacher, e bann dimoun ki nou apel zot, nou petet desifre zot konman bann dimoun doue dan zot karyer profesyonnel. E ozordi bomaten, mon zwenn Berard Esparon, bokou i konn ou konman Sir Berard. Bonzour dabor, konman ou sa va ozordi? Bonzour, Miss Barbara. Mon byen, mersi. E mon dir osi bonzour tou bann telespektater. E mersi bokou pour envit mwan lo sa panel. Mersi. Anfen, la diskisyon. Sir Berard, 36 an dan ledikasyon, 19 an konman en head teacher. Petet, mon pa konnen si i annan bokou ki pou arive sa kantite letan dan sa bann lannen, syek ki nou pe viv la. Mon ti ava kontan konnen ki mannyer ou ti konmanse. Kwa ki'n anmenn ou dan lansennyman, nou konnen pa bokou msye ki kontan pour lansennyman. Nou toultan petet bann madanm, akoz bann madanm i toultan bann manman, ou konnen, ou pe get en ansenyan konman en manman. Petet pour en papa dan lansennyman. Kot in sorti, kwa ki'n anmenn ou ladan? Lekol segonder, ver lafen, ti ganny demande pour swazir. E mon ti demann mon profeser, ki sete Sir Green, Sir Guy Green, son madanm ti fer osi lekol ansanm avek Baie Lazare. Mon dir, be, Sir, regarde en pe ou menm. Be, i dir, mon ava met ou dan soz, dan teaching, konmsi, war, mon ti annan sa potansyel, dekouver en pti pe sa. Mon krwar larezon, bann rezon, se ke petet mon ti ed en pe, ti annan house ki mon ti ladan, sarz konman kaptenn house, Hawks sa letan. E pandan break oubyen ti annan en pti letan pandan lunch time, mon ti ed sa bann zanfan ki dan mon house, konmsi pe ed zot en pti pe avek bann keksoz kot ti sa koz. Mon ti come out en pti pe plito, en pe one of the best dan laklas. E ti konmans koumsa. Apre, from there, nou'n al desann PTC, desann al PTC, pre-teaching, non, non, pre-teaching course. Pre-teaching course. Sa menm sa ki apel PTC sa? Ya, PTC, ya. Sa fer 2 an sa, PTC 1, PTC 2, 2 an. Pre-teaching course. Ladan, i ti donn ou konman en espes avangou, mannyer pour ale. Me sa lepok pa ti fasil, lekol mon krwar ti konmans 7 er edmi. E ou bezwen 4 er edmi, 5 er, sepa ki ler, bomaten, ou bezwen leve pran kamyon, letan ou desann. Anyway, sa en parkour, selman in fer nou vin pli mature, whatever. Apre sa 2 an, fer 1 an lekol. E ler ou dan lekol, ti napa gran kantite, parey zafer pour travay avek, ti annan zis en pti syllabus, en pti pe alalezer, fer 1 an dan en P3. E sa P3, ti ganny sa P3 ki dezyenm, parski ti fer en pe streaming. Mon ti ganny sa en pe pli weak la. Mon ti travay avek pandan 1 an. E apre sa, fer legzamen, mon ti kalifye pour al Teacher Training College. Laba nou'n fer 2 an, Teacher Training College. E ti napa bokou nou menm, ti annan omwen swasantenn, me ti annan zis de nou ansanm. Mwan avek en msye Kometan, mon krwar in passed away. E zis de nou la, dan apepre anviron 60. Nou'n fer nou 2 an teacher training, ou al fer teaching practice anmezir pandan sa dezyenm lannen. Apre, ou reste 1 an lo probasyon avan ki ou vin en fully qualified teacher. Konmsi annefe, ou fer de, apre 1 an. E la ou ganny monitor, bann tutor i vin obzerv ou, lekol osi, se teacher donn ou la. E ler ou'n fini avek sa, zot in war mwan, mon krwar, bon pour soz, pour lekol segonder, zisteman lekol segonder. Konmanse Form 1, Form 2, ale apre ziska Form 3. Fer lekol ziska Form 3. Savedir, letan mon pe gete, si ou dir mwan konmans PTC, pre-teaching course. Pre-teaching course, apre ou'n al TTC, non, fer lekol. Wi, 1 an. 1 an, apre al TTC ankor, fer lot training. Savedir ti annan bokou lanfaz ki ti mete lo preparasyon pour vin en ansenyan. Wi. Annan avangou, avan, la apre letan vin. Apre sa, bann leksperyans i devlope. I devlop lekor. Me apre sa, letan nou'n fini, mon'n fer lekol ziska 75. Apre, mon'n al ankor overseas, konnen ankor zenn, ou le touzour, konnen war en pti pe the outside world. Mon'n fini avek sa an 78, mon retourn ankor dan lansennyman ankor, mon retourn back isi dan lansennyman, 78. Apre sa, mon'n la, mon'n retournen dan lekol segonder menm. E pandan sa letan, pandan 78, sa la nou'n fer bann, i annan bann kour osi ki nou'n swiv en pti pe pour upgrade. Apre nou'n retournen dan ankor, mon'n fer lekol NYS 1 an. Mon'n deputy Takamaka pandan 80, 81, 82, mon'n fer lekol NYS. Apre sa, 82, mon'n al overseas ankor, bann rezon personnel, mon'n al overseas. Apre nou retournen an 86. 86 letan mon retournen dan lekol menm. Nou'n fer bann, so nou'n fer zafer diploma. Nou'n fer diploma dan social sciences, dan history and geography. Apre nou'n swiv kour depi 1989, si mon pa tronpe, pandan 3 an edmi, preski 4 an, nou'n swiv, nou'n fer en kour an administrasyon pour lekol Levesque. Mon pa ti ankor head teacher letan. Me ti zis en subject coordinator, nou apel sa. Ti'n sanze sistenm, ti nepli deputy, ti subject coordinators. E mon'n travay konman studies coordinator, subject coordinators, mon'n en an Port Glaud, en an, mon'n travay Grand Anse, Anse Boileau, mon'n fer en an swivan, konsekitif sa. Anse Boileau. Apre sa, in anvoy mwan head teacher Takamaka, mon'n fer 2 an head teacher Takamaka. Apre mon ganny poste Anse Boileau Segonder, dan Brother Paul passed away, pandan 10 an mon'n fer li. Apre mon'n deside pour mon pran en break. Mon'n al fer lekol en an Baie Lazare. Apre zot in rekontakte mwan, dir mwan konmsi potansyel leksperyans ti a bon. Mon'n retournen, mon'n fer ankor, krwar, 4 an head teacher lekol Anse Boileau Primer. E apre sa, mon ti'n ganny mwan en aksidan, mon ti le konmsi fer early retirement. Akoz sitiasyon ti en pti pe soz, konnen ou dormi leswar, etsetera, mon ti pe trete ek spesyalis, ki evantyelman spesyalis dir mwan ti vin kronik, be mon'n prouve kronik, mon'n rod mon prop sistenm, mon fizyo mwan menm, avek bann travay fizik ki mon fer, e fer mwan. Be mon'n Baie Lazare, 3 an Baie Lazare, an PS, en nonm dersi, mon kapab mansyonn son non. I ti konmsi siport mwan la kote pour dir mwan, konnen, i ti a bon, kanmenm dan ou distrik, petet ti a pli fasil pour ou. Mon'n ekoute, mon'n fer. Ler mon'n reach 60 la, mon'n retire. Me selman apre sa, lekol, sirtou Baie Lazare, letan zot ti annan bann problenm mank mis, mon krwar pandan 2 an, within 2 an, mon ti al ede avek soz. Matematik ki enn mon size ki mon vreman kontan. Ki dan bann letan ki ou ti pe konmanse, oubyen letan ti fek konmanse, eski ti annan bokou sa bann zafer preparasyon leson, parey mon war i annan bann ansenyan konmela zot ti annan tro bokou presyon pour prepar leson, prepar isi, tro bokou paperwork ki ganny fer avan ler ou al dan laklas, eski zot osi zot ti annan sa bann bokou paperwork avan, lontan avan dan laklas? Pour konmanse, preparasyon toultan. Ou pe al dan laklas, ou bezwen prepare. Ou bezwen ekri ki ou pe al fer. Me selman ti annan bokou bann preparasyon ki ler ou'n prepare. Parey la ozordi ek bann leksperyans, mwan dan laklas, dan mon topic ki mon konnen avek, mwan la mon delivre mon leson. San okenn papye ek mwan. Parski tousala, ou konnen letan ou'n telman abitye, ou'n devlope, ou'n ganny bann skills la. I pa vedir pour dir mon metod i parfe. Non, non, non. Me pour nou retourn back lo sa pwen, kestyon ki ou'n demann mwan, ti touzour annan rikord ki ou garde. Touzour annan rikord. Petet pa osi tan, akoz nou bezwen regarde avek letan osi. I annan bann nouvo teknolozi, nouvo size ki'n antre anndan, konmsi ou konnen, apre osi i depan bann potansyel bann ansenyan osi, zot kapabilite. I annan plen keksoz ou pa tro sir, ou bezwen ekri. Ou bezwen ekri. I en demann ki ou bezwen ekri. Prezan si en kestyon zot war tro bokou ki ekri, sa mon krwar se Minister Ledikasyon ansanm avek bann ansenyan, i fo regarde zot menm kote ki problenm i ete, ki bann keksoz ki pli neseser, si fodre sa, be si fodre rikord, i rikord, be selman nou pa bezwen ki letan en ansenyan i dan laklas, i vin en lesklav rikord. I bezwen fer rikord, me i pa zis focus lo rikord. Ou focus se lo teaching, se performance zanfan, ou konnen, results based, mon apel sa. Ler ou ale, ou al teach dan laklas, ou prepar ou leson, ou kapab ekrir en keksoz, de kou ou remarke zanfan dan laklas i annan serten difikilte, otomatikman ou bezwen sanz ou style, ou bezwen prepare. Konpran mwan, ou ale, ou war en keksoz, ou ale, ou'n al lapes, sepa kwa, ou'n arive, move tan deklare, ou bezwen konnen ki resours ki ou annan pour kapab cope, pour kapab ariv ater. E bann keksoz koumsa, be dan lansennyman osi, letan en zanfan ou remarke, ou fer keksoz, petet en fason ki ou'n fer keksoz, parfwa ou sanze. Lannen pase, ou ti war i ti marse, konman ou konmanse, ou remarke sa pa bon, ou konmans konpran ou zanfan, ou bezwen trouv en metod, en mwayen pour fer li reisi. E se sa ki nou bezwen. Nou bezwen adapte toultan. Letan ou dan laklas sa, napa en fason rizid ki ou bezwen ansennyen. Non. Lontan ou ale, ou delivre ou leson. Konmela, ou bezwen dyaloge. Ou fer en keksoz, prezan letan zanfan i la, ou bezwen, ou aprann ek zot. Ou aprann ek zot. Par egzanp, si ou pe fer leson lo, par egzanp, lo time, distance and speed. Ou pa kapab zis vini time, distance and speed. Demann li kote ou sorti bomaten, keler ou'n leve. Ou'n marse, ki distans ou'n marse? Ou konn apepre la, ou konbyen, zanfan i ekri, prezan nou tou nou, zis en senp legzanp. I get involved ladan, ou dir li, be la i konmans dir ou, be se mon vin, mon lev tel ler, mon dir, konbyen minit ou'n pran pour marse vin kot lekol? Konpran mwan ki distans i annan. E ler mon pran, zot pran sa measuring soz la, apel sa clinometer la, kot klik dan semen la. Zot ale mezire, zot vin avek zot bagaz, nou konmans en lesanz. Fer li enteresan. Mon pa konnen, petet sak dimoun i annan son lentere. Letan mon ti head teacher, mon al vwar, obzerv miss dan laklas. Mon dir, miss, mon obzerv petet keksoz koumsa, mon war i pa tro marse. Mon donn li serten sizesyon. Li ale, mon dir li, ou swazir sa lide ki mon'n donn ou, sa leksperyans partaze ek ou, ou prezan dan ou fason pour ou, ale, ou gade, sekreter, si ou kapab aziste, gete. Apre donn mwan feedback. Si ou le dir mwan, be Serbe, vini, mon napa problenm, mon vini. Oubyen mwan, mon ale, mon obzerve, mon kapab ed li apre. Sa keksoz konmsi i vin volonter. I pa war li konmsi konman ou pe toultan met presyon lo li. Non, i vin volonter, dir ou, mon annan led, mon kriye, mon bezwen. Pa ale obzerve, ou mark, miss, mon krwar ou remark en keksoz lo la. Bann keksoz koumsa, ou konnen ki ou fer, i fer lansennyman enteresan. Pa konnen si mon'n sorti en pe lo kestyon. Non. Be, Msye Sabira, dir mwan, dan ou letan, letan ou ti fek konmanse, sirman, menm ou dir mwan si ou ti napa bokou swa karyer, ou ti swa ansenyan, swa secretarial, oubyen lapolis, oubyen nurse. Me toudmenm, ti annan bokou respe e valorizasyon ki ti ganny mete lo zot profesyon, konpare konmela, non? Wi. Be pour ou vin en teacher, oubyen kanmenm dan lapolis, oubyen kot ou ale la, ou bezwen annan ou serten en karakter, pa konnen i vin konman en espes, pa character certificate, bezwen annan dimoun petet ki segonn ou konmsi, ou konnen, pour vin dan lekol. Par egzanp, si ou bezwen en repitasyon, ou konnen, ou onnet, ou disiplin, et cetera. Anfen, sa les li, si en dimoun, zanfan in fer fot, pa sa ki nou pe koz la. Nou pe koz konmsi ou konnen kot ou pe ale, ou konnen kisisa ki ou bezwen. Bann lekspektasyon dan lekol konman ansenyan. Mon krwar keksoz enportan sa. Se sa ki fer li. Mwan, mon dir bann zenn, pa devret konmsi ezite lansennyman akoz isi, akoz laba. Non, non, non. Okontrer, ou pran li konman en challenge. Dan lakour osi, bann papa ozordi, nou papa dan lakour. Nepli parey lontan, manman i fer tou keksoz, nek ou vini la, nek ou vini. I pa devret koumsa, ou pe ede, ou osi ou donn koudmen, ou pe siporte. Dan lekol osi sanmenm. Dan lekol osi ou bezwen adapte. Bann teachers, nou pa kapab zis fasil e fasil pour nou. I annan telman louvertir konmela, nek ou sorti, ou sote. Be dan lekol, ler ou'n antre osi, ou bezwen osi ganny sa bann sipor, sipor avek sa lekol kot ou ete. Premye enportan. Ler ou vini, depi son head teacher, administrasyon, ek tou lezot dimoun ki kot lekol la, ou bezwen donn tou sa sipor sa dimoun. I pa en nouvo ne, en pti baba, letan i vini. Kanmenm in fer son training, pa'n fer son training, in fer training, me lapratik ki konte. Ler ou pe regard lapratik la, ou donn tou sa sipor ou kapab. Sa i enportan sa, ou anmenn li en pe, konman i ganny en problenm, ou akote li, ou pe siporte, ou konnen. Par egzanp, konman zot fer bann preparasyon, team, et cetera, zot ede, esey fer tou. Apre, latitid, se en fason latitid. Nou pa esey fason moun fer lekol, fer lekol. Ou vin fer lekol, ou le war rezilta sa zanfan. Konmsi pran ou en plezir, parey ou pran en morso later, en morso kle, ou pe fasonn li, ou pe fer li vin, ou anvi en sandriye, oubyen ou anvi en potao, whatever, ki ou anvi fer. Ou le fer sir ki ou ganny sa at the end of the day. Konpran? Mon ti pran mwan plezir letan mon pe ansenye, par egzanp. Mon fer mon leson la, parey mon dir en progranm avan. Ler ou teacher, ou depese pour koriz sa kaye, pour gade kote zanfan. Konmsi ou konnen, en leksitasyon, menm dite ler ou ganny tan bwar, ou pe korize, akoz next time apre break, i pe vin kot ou, fer menm sa size la. Mon pe koz sa, sirtou o size matematik. I koumsa. Savedir ou'n ansenny bokou matematik tou? Mon'n fer tou, be li sete en pe de tou. Letan mon administrasyon, mon'n fer en pe tanzantan. Letan en teacher, napa teacher, i absan, i manke, nek ou al dan laklas, nek ou pran, ou konnen, ou fer ou leson, gete kot miss ki topic in fer, ou ale, ou donn en koudmen koumsa. Ki mon head teacher, toultan ou'n teach osi. Ou ki pa zour. Be mannyer ou war petet nivo laprantisaz ti ete dan ou letan? Ou konnen, nou bezwen klasifye keksoz, nou pa pou kapab vreman tro konpare. Parski sa letan bann keksoz ki ti annan, ti annan lord, ti annan disiplin, ti annan tou keksoz. Mon pa dir ou napa lord ek disiplin konmela, me petet in mwens oubyen nou pa pe donn zanfan sa ki li bezwen. Pa zanfan, pa zis aprann lir, aprann ekrir. Me annan sa disiplin osi. Sa legzanp ki nou bezwen donn li. Fodre pa, i annan en fason fodre nou veye, nou pa tro soutir nou zanfan. Eskize si mon servi sa mo soutire, mon pa mean li mal mwan. Konmsi ou donn ou sipor, ou tou pour zanfan. Me ou bezwen ankouraz li. Ou pa zis pran nek ou larg li, nek ou dir koumsa ou ale lekol. Nou bezwen siporte all the way. Miss i donn sipor, paran i bezwen donn sipor, e lekol i donn sipor, letan mon dir lekol, administrasyon lekol, Minister Ledikasyon, sa la, tou sa bann i vin ansanm. E nou bi se ki zanfan i reisi dan tou son laspe. Pa zis akademik, i annan kestyon valer moral, sa ki soz son spirityel osi. I enportan sa. Ler ou perdi direksyon la, ou parey en bato ki napa gouvernay, napa en konpa. Ou perdi tou keksoz. Ou bezwen byen, e zanfan osi respekte. Si ou travay dir, i enportan, zanfan i apresye sa. E ler ou annan en serten severite, ler mon dir severite, savedir disiplin dan ou travay ki ou fer. Kan fodre riye ek manrmay, nou riye. Kan fodre travay, nou travay. I en pe koumsa. Lo lot kote osi, zanfan. Zanfan i pran lavantaz li, si pa tro tro oule. I pou rod en fason pou disturb ou laklas. Sa en lot keksoz. Pa tolere sa. Konpran? Ou call li to attention, de moman ki ou ale konmans devanse, en disturb, ou esper li en pti kou, demann li ki arive, ou annan en problenm? Ou war ou taler, sinon, oubyen koz ek li, regarde, oubyen ou pti travay ou fer, ou al bor li, zantiman, san imilye li. Sa osi fodre nou veye, zanfan i gran, sa fer. Pa kapab imilye, sirtou bann zanfan segonder. Toultan ou dir konman teacher, i annan en problenm, pa argimant ek li. In abitye toultan, toudenkou, ou ale, nek in lev en espes pti volkan. Non, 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 apel li apre, ou gade si ou pa kapab, oubyen ladministrasyon lekol, anvoy en pti kou laba. Ou ale kot ladministrasyon, deputy, oubyen si head teacher i la, ou bezwen fer letan pour zanfan. Kantite ou bezwen fer letan. E mon krwar keksoz ki enportan. Zanfan i santi li konman en dezyenm lakour. Pa konmsi en landrwa la mon pe al martirize, mon pe al soufer. Non. Me ki mannyer ou ti ganny respe dan laklas? Ou konmsi, par egzanp, letan, mon mazin petet mon osi dan mon letan, letan en ansenyan pe antre, mon toultan pran legzanp parey Miss Zoudan, menm i annan Miss ti fer mon lekol dan primer, Miss Ernesta. I annan ankor lezot Miss, konmsi nou pa ti vreman mank respe, me selman konmsi ou konnen sa bann ansenyan i antre, ou konmsi ou war diferans avek en lot ki sa enn ki la, i mean business, konmsi i vini, nou'n pare pour li, li'n pare pour nou. Konmsi ki mannyer ou earn sa respe ki ansenyan osi i ganny sa respe, konmsi ki toulede i mars ansanm. Me pour ou ganny sa respe, premyerman, ou bezwen montre ou vin travay. Ou bezwen montre ou pe travay pour zot, ou le rezilta avek zot. Sa en premye respe. Zafer travay dir, ou pa kapab vini, ou vin sa, ou pe vin sa, pa vin sa, ou fer travay dir. Ler ou donn en travay, ou ekspekte ki zot fini. Ou konpran mwan? Ou bezwen sa. Apre, kolaborasyon avek paran. Sa en keksoz mon ti fer. Si en zanfan konman ou war li konmans, konmdir, i vin parey en pe stil lever, i pe konmans ronde, mon pa dir naryen, mwan. Parfwa, mon dir li la, si i kontinyen, mon konvok son paran. Mon pa apel paran, mi kot lekol, mwan. Mon dan, se sa, mon vin lo la apre. Ou dan distrik laba, ou konn paran sa zanfan, ou pa dir naryen, ou ale, ou ganny en sans, ou rod en sans, ou ale. Apre lanmes, oubyen lot landrwa, oubyen laboutik, oubyen dan semen, ou ale, ou dir li, entel i annan zanfan la, ou zanfan la. Ou war li konmsi en pti pe, ou konnen, en pti pe, i lezye lever, konmsi dan laklas, i pa soz, mon dir, i annan en pti problenm. I dir, mon ser kwa? Mon dir, wi. Mon dir, ou war li konmsi, pa ankor fer naryen, li, me selman konmsi i annan tandans. La nou konmans travay ansanm. Paran i la, nou travay, mon donn li en feedback osi, letan mon zwenn li, mon dir, entel in sanze, entel pe debrouye, ankouraz li. I annan sa dyalog. Me pour fer sa, fodre, mon toultan dir ki zanfan, teachers, letan, sa lepok ki ti dan son distrik. La, mon letan mon ti dan distrik Baie Lazare. Mon konn tou sa dimoun dan Baie Lazare. Ziska konmela, i annan bann, zot in gran, ler mon ti al ede pour fer lekol dan en moman. Ziska zot pti zanfan. I annan ki son zanfan, pti zanfan. Mon zwenn li dan laklas. E son paran dir li, dir mwan, fer atansyon, ser Bera, pa zwe avek sa, ou konnen. Se en fason respe ki ou'n gannyen parfwa. Mon krwar se sa. Respect, ou pa zis gannyen, ou earn respect atraver ou disiplin, ou fason ki ou tret zanfan, ou tret paran, ou tret tou dimoun parey. Sa paran i kapab annan en problenm, li, si i annan en pti problenm, ou konnen, i annan dimoun dan lasosyete en pti pe, in perdi en pti pe direksyon, i ankor pe en pti pe par isi, par laba. Me ou kontakte li, ou ganny li, ou donn li son respe. Ou koz ek li parey nenport ki, e les mwan dir ou keksoz mon'n remarke, bann dimoun koumsa ou krwar pour dir, a, bann dimoun in fini perdi. Non. Sa bann dimoun, zot annan keksoz, parfwa ou koz ek zot la, ou aprann en ta keksoz, pa krwar nou krwar konmsi pour dir zot napa, konmsi ou a dir, anfen, eskize mon servi, mon pa kontan dir sa ek dimoun, pour dir bet, pa bet li, ditou. In degree en pti git, me son lespri ankor la. Ou koz ek li, ou ganny en bon konversasyon, i konpran byen avek ou. Pa krwar sa zafer konmsi pour dir, a, i azour, se pa krwar mwan, non, personn pa ziz mwan. Non, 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 non. Konmsi dan ou lepok ki ou'n fer lekol, ou pa'n zwenn sa bann lensidan kot paran vin lager avek ansenyan. Non. Konmsi pa'n dan ou letan sa, ou pa'n... I pa pou ganny sans pour li vin lager avek ansenyan. Ou konpran? Avan ler ou konmans li, konmans, ou'n deza fer, parey mon'n dir ou taler, preparasyon ek son zanfan. Ek li menm ou apros li. Si ou war en paran i kot lekol, i fristre, i bezwen en problenm. I annan en problenm kwa? En problenm kominikasyon i premye. Petet nou mank keksoz kominikasyon. Lenformasyon pa enforme, i annan kanmenm annan kominikasyon. Me zot pran en pe, ou konnen, i annan dimoun ki sakenn par natir, en pe agresiv. Se lafason i pa pou lager zot. Ou fini, ou ganny dimoun, ta ganny bann paran, ta mon dan sal lekol, nerve konman tou pa vin kot lekol. Mon dir, ou vini kot lekol. Mwan sa lekol la i apel pour ou, pour mwan, pour nou zanfan, nou bezwen travay ansanm. Ler i sorti, i pe riye, i dir mwan, ou bezwen vini, pa bon, i dir mwan, wi. Konpran? Se lakey ou'n donn li, ou'n diskite avek li, parski letan nou edikater, pa zis pour zanfan, nou edik tou dimoun, zanfan osi i edik mwan. Paran osi i edik mwan. Letan nou enterakte, ou konnen. Enportan sa. Mon annan en dimoun ki dir li krwar bann head teacher oubyen studies coordinator, i merit tanzantan pe bouze dan diferan lekol, petet zot tro konfortab ler ki zot dan menm lekol. E en lot dimoun i dir felisit sa Esparon, Sir Berard, e demann en kestyon ki ou panse osi lo devlopman lekol piblik vizavi lekol gouvernman. Non, lekol piblik e gouvernman i menm. I mean, lekol prive, wi, lekol prive. Wi. Ben, parey mon dir, i annan en kantite pour nou fer. Sakenn i annan son metod, letan nou fer. Par egzanp, i annan automatic promotion. Mon pa konnen dan lekol prive ki zot fer. Si en zanfan annan serten retar, konmela mon krwar minister i permet en pe. Me selman i devret en ruling, si ou pa achieve serten standar letan ou dan tel landrwa, me ou bezwen osi, ou konnen, ou kapab repete, si paran, byensir, ek sa zanfan, ou konseye, en kantite counselling ki vini. Ou fer li, sa i en pwen. Apre osi, se lapartenans. Taler ou'n dir, i annan subject coordinator and so on pour ganny transfer, sepa kwa. Napa problenm ek sa. Sa nou pe koz lo administrasyon. Administrasyon lekol, ou konnen, and so on. Parfwa, wi. Me si en dimoun pe fer en travay ki byen, lekol i annan sikse, i pe prodwir, rezilta i bon. Mon pa war ki rezon, parfwa, ou negosye ek li, ou dir li ou pe fer telman byen, ou konnen, i annan en keksoz kominikasyon, en keksoz nou bezwen koze pour nou kapab sey konpran sa. Mon krwar se sa ki enportan. Mwan, mon pe dir, si en dimoun ou pou, en legzanp, ou pou fer li, ou dir li, ou pe transfer li laba san ke, si ou pa kapab reste kot ou ete toultan. Ou bezwen bouze. Ou bezwen bouze. Minister osi annan son responsabilite, i fer sir ki dan tou son lekol, i pe look after zis en lekol, i bezwen look after tou lekol. Me selman letan ou ganny en mis osi kot ou lekol, si mon administrater, mon lekol, mon head teacher, letan mon pe travay, si mon mis i la, mon pe fer tou pour mon mis i kontan kot i ete kot lekol. Pa pour li konmsi en kousen vin asiz. Non, i pe prodwir, nou pe travay ansanm, i kontan sa, koman nou apel sa? Sa enteraksyon, sa, apre osi lafason nou trete osi. Se laspe imen dan ledikasyon. Dan lavi tou antye, laspe imen. Mannyer nou koz ek dimoun, mannyer nou resevwar dimoun, boug i annan problenm. Ou pa kapab toultan war dimoun konman, ou dir li pares, wi. Ou bezwen al war akoz i pares. Ki rezon i pe fer sa pares, ou koz ek li, ou met kler devan li. Me nou bezwen bouze. Parfwa i annan serten pti problenm, i en kourt dire. I pa lontan, bann problenm sosyal, i reflekte en pti pe lo sa. Alor, ou apel li, ou koz ek li, ou konnen, ou sey fer konpran. E normalman, ler ou war li sa, zis lefe ki ou'n koz ek li, lefe ou'n fer li konpran son responsabilite an menm tan osi, ou bezwen osi senpatiz avek li, parski si i pe pas dan laterer, son travay pe ganny, ou pa dir transfer li, nek pour li, pran li met laba. Come on, nou tou nou imen. Ler ou tir li, ou anvoy li laba, i bezwen al aprann dan bis, parey mon'n dir. I aprann dan bis, me ale, i lev granmaten, i fatige, ler i kot lekol, delivre. I fini ankor byen sorti ale. Tandis ke letan i dan son distrik konman en teacher, sa ki i fer, se ki i ganny letan pour li menm ganny letan ek serten zanfan. I ganny letan petet met serten sanksyon apre lekol ek sa zanfan. Be si osi byen, kanmenm, apre tel ler, i bezwen sorti, pa kapab sort lekol avan ler. Me paran menm ou ganny en laranzman ki serten zanfan i reste fer keksoz ki pa'n fer. Pa konnen si mon'n reponn ou kestyon la. Wi. Be, Sabera, si ou le, toukour mon, petet mon, konmsi koze mon rezonnman, i ki Wi, nou war bann zanfan lekol prive i fer ekstrememan byen, me mon santi pour dir dan lekol Leta osi, i annan zanfan ki kapab fer otan parey bann zanfan dan lekol prive. Nou pran legzanp lepase, bokou nou bann dimoun ki dan bann pozisyon senior dan gouvernman, bann PS, bann direkter, bann minis, zot in pas atraver lekol Leta. So, savedir, montre ou pour dir i annan zanfan, me selman petet ou ki'n dan lekol, eski ou krwar, kwa ki pe anpes nou bann zanfan excel parey dan lepase, konmsi ozordi, e dan lepase, kwa ki pe, konmsi kote sa bann defi vini, kote sa bann retar i vini? Zanfan ki pa enterese, konmsi ki mannyer ou vwar? Ou konnen, i annan keksoz ki mon apel keksoz fasil. Dan lavi, nou konn byen. Ler nou konn keksoz fasil, si ou donn en zanfan en bisiklet, i pa pran ka avek, i kraze, ou donn li en moter, ou pe fer li, ou pe anmenn li ver laperdisyon. Apre ou donn li en lot, i pou kraze. Konpran? Sa keksoz fodre fer, mon pa konnen bann lekol prive, mon tande, mon laba. Be dan lekol prive, mon sipoze, ler ou fer sa, sa i donn ou sa, ou out. Ou konpran? Ou bezwen pull up your socks oubyen, sorry, nou pa aksepte bann kalite behavior. Mon konnen i difisil, en paran petet mon a dir sa pa pou kontan. Me zanfan i bezwen, ou pa kapab nek en zanfan nek vini fer konman i oule. Ou pa ansarz sa lekol la. Ou vin partisipe, annan ou kanmarad. Mon pou vin lo en size osi, parey kestyon bullying. Nou tro tolere sa zafer bullying. Bullying i annan plizyer fason. Dernyen fwa dan en progranm mon dir, en zanfan konman i konmanse, i pe fer dezord dan laklas, i part of bullying, i pe bully tou sa dimoun, i pe bully sa miss, tou sa dimoun la. Nou bezwen put a stop to it. Nou apel li, nou gete ki son problenm, nou bezwen swanny li. E se sa, mon retourn ankor lo ou pwen pour sa. Ben nou bezwen annan nou, nou bezwen ankadre. Bann zanfan osi, par egzanp, ki fer tre byen, miss. I annan sa zafer streaming la. E ler nou ti fer differentiation, Minis Ledikasyon, mon krwar, in sey tou. Sa zafer streaming, mon krwar still believe be streaming dan en paramet. Ou pa pe met personn ater ou. Zanfan ki fer byen, ou met zot ansanm, ou pouse. Sa ki la osi, kanmenm dan milye oubyen anba li, ou pe pous li osi. Selman, li pa kapab tay 100 met, i pe tay 50 met, sa enn pe 10 met. Donk, tou sa la pe met son zefor pour fer li. Evantyelman, sa ki tay plis, 20 met, i join sa bann 50, 50 i ale, i join sa bann ki 100. Ou pa met en baryer, cut off point sa ou. Anmezir i ale, nek i ale, akoz progranm i parey. Me progranm i ganny kategorize selon, ou konpran, different level. Par egzanp, dan laklas. Mon rapel, letan mon ti fer lekol, ti annan making sure of maths, matematik. Ler ou fer legzersis, en topic, ti annan plizyer graded exercises. Alor, si ou fer sa, ou fer lot, ou ale koumsa. Zanfan ki pli sou, i pran letan ki sa i ale. Apre, dan kestyon osi, kestyon homework. Nou donn homework. Difisil. Mwan, mon ti dir ek mon miss osi, ler ou donn homework pour travay, i form parti pour sa. Ler ou donn homework, ou pa pou ganny letan koriz homework. I annan serten homework, ou fer zanfan pran 5 oubyen 10 minit dan laklas, ou koriz sa travay ansanm ek zot. Ou kapab fer sanz kaye, ou fer li pran son responsabilite. Apre, ou anmas enn, de sa bann kaye at random. Ou pran de, trwa, kat, si ou santi en pe, ou kapab pran en pe plis, ou ale, ou al check sa. Be ou fer bokou plis travay, e zanfan i ganny sans pour li afront sa. Ler ou korize, nou fer koreksyon ansanm lo tablo. Zanfan i war kot in fer, ou pa pe denigre li si in ganny mal. Ou dir li kote ou'n ganny mal, ou konnen? Ou pa pran en gro letan, parey ou annan leson pour fer, me ou pran sa 5, 10 minit dan leson, sa benefis ki zanfan i gannyen, ki ou gannyen, lekol i gannyen. I tre byen. Akoz mon krwar sa ki nou bezwen fer, nou bezwen monitor, nou bezwen focus, nou monitoring, nou devret pli focus lo rezilta. La from there, the quarry nou ale an montan koumsa. E prezan sa zanfan i accountable, sa teacher i accountable, paran osi, teacher i dir kote zanfan, e lekol prezan nou ladministrasyon, nou accountable to the ministry, e ministry prezan i accountable for the country, the whole country. Be, in annan bokou deba lo sa zafer roter dan lekol, bat zanfan. Mwan, mon rapel dan mon lepok, ti annan ansenyan ki ti pase avek son roter Maurice, e sa ti fer ou dres ou byen, konmdir koze, ou vin lekol, ou vin fer leson. Mon pa pe dir nou merit ferm laport ozordi, me i annan ki deba se ki letan nou napa ras bann ansenyan, zot serten, pa pou dir pouvwar, me serten fason pour zot redrese, se sa ki'n souden anmenn en pe dekalans dan lekol. Ou krwar pour dir sa i legal, eski nou ti merit kontinyen pe annan sa enn ki pase ki roter Maurice pe fer per, oubyen ti roter, me selman annan serten lezot mezir ki kit zanfan dan son leta konman en zanfan? Ou konnen, sak lepok i annan son letan. Konpran? E mon krwar enportan pour nou fer ladiferans. Lontan en paran, I konnen, i pa ankor arive lo sa staz nivo konpran sikolozi zanfan, etsetera. Anfen, nou pa demann detay ek sa. Alor, teachers osi parey. Pour nou, sete la drwati, en zanfan konman sa, the role, ou konpran sa. Ti annan par lepase bann abi ki ti annan. Ou konnen ti annan labi. Ou konpran sa, nou bezwen aksepte. Me sa letan, nou pa tro ale konman en labi, petet i annan serten labi ki annan. Me anmezir nou sanze letan. Nou pa kapab toultan, ou annan ou nek ou naz zaviron, sorry, pour al lapes, ozordi en outboard, pa kapab toultan servi. Ou konpran, zaviron an ka emergency. Me si ou dir mwan si zot in tir roten dan lekol, ben, bon, mwan mon krwar devret focus lo kestyon labi. Roten i en physical abuse, i tourmant serten zanfan. Anfen, tou zanfan i ganny efreye de sa. Sa, si sa leka, parski i annan paran ki'n elve son zanfan, i pa'n bezwen bat li. Konpran? Nou bezwen, mon dir, edikasyon, edik paran, fer konpran i annan sa, i annan sa. I annan paran osi sorti travay, fatige, konnen, i napa tro sa kantite soz la. Me selman nou ti bezwen regarde, paran kwa? Si i ti ganny servi dan en fason, en pti, ou konnen pa ete, i pa pour fer li dimal, pa kapab bat dan lakoler osi. Sa i en kestyon mon pa pou kapab reponn. Parski mwan osi par lepase, letan komanse, en serten lokazyon, petet mon'n, pa dir petet mon'n servi. Ou deryer, mon pa'n tap dan figir, nou sa, and so on. Zis, fiy en ler, si ti en pti pe tro sa, en pti kou dan lanmen. Sa lepok konmsi ti en pe akseptab, ou konnen, ou pa kapab partou, anyway. Se mon ti fer bokou bann sanksyon ki mon ti mete. Mon donn zot poenm, mon fer zot aprann mon latab. Mon'n deza fer reste ziska en fwa, i dir mwan, ser, ou rapel, en fwa, mon reste ziska 5 er, ti dan Form 3 la, ziska 5 er. Pran latab, pa'n aprann, oubyen mon donn li, pa'n konnen, mon donn li en poenm. I pa'n fer, mon fer li, in reste la. Akoz mon kapab fer sa? Mon ti ganny kominikasyon avek paran, paran ti aksepte. E mon ti fer konnen, mon dir, ou dir ou paran demen, si ou pa pe fer, ou pe reste la ziska apre ler. Be ou annan ler telman vini, vini, zenn, ou zenn, mon ti donn homework osi, mon bezwen rakont sa. Mon ale, mon tann dan Vandredi sirtou, anfen, bezwen en pe weekend osi, ozordi mon pa fer sa, me avan. Mon donnen, mon kopye lo tablo, 30 kalkil, mon mete touzour kalkil, menm lezot size. Ler mon donnen, a, be ser, sa i tro bokou, mon dir, en vre, nek mon azoute. Mon met ankor senk, mon ale, mon tann plen, mon azoute, dernyen moman, mon ariv ankor en zour, mon ti ariv ziska 50. Mon tann en silans konpletman vid par deryer, mon dir zot, be, tou sa byen kopye lo tablo, efase, carry on. Mon dir, in ganny ase prezan, konmsi prezan i nice, en? I dir mwan, ser, wi. Mon dir, be, oke, laprosenn fwa, ler mon donn ou 10, kontant ou ek ou 10, ou travay 15, 20. Akoz nou bezwen pour, sorry. La, zanmen mon ti ganny problenm ek sa, mon donn homework, ti mwan, petet, a dir, ser, petet en pti pe, ser, ou konnen, i a remind mwan, petet sa weekend, ti annan tel, tel keksoz, ou konnen, parfwa zot partisip sa. La, ou konpran en pti pe. Me selman tou sa la, si ou dir mwan, i tout en matter of lapartenans. Paran i bezwen santi li fyer, son piti lekol, sa lekol kot i ete. Sa teacher dan lekol, i santi li fyer, son zanfan, son fanmir osi ladan. Sa zanfan, se son zanfan, se pour li sa, pa pour personn. Se pour nou ansanm. Demen letan ou war sa bann dimoun in come up, se sa ou lazwa d'être un enseignant. Ou santi, i vin, ou devlope sa. Ou devlope, mon pa ti'n panse pour mwan vin ansenyan. Ler mon ti'n retournen, mon ti kapab al dan en lot karyer, parski mon ti annan serten leksperyans. Me selman, lekol in touzour apel sa lapel, ziska konmela osi, kan mon retire la. Si i annan en problenm, pa ki zot kriy mwan, mon ale, mon al ede, si mon kapab, mon disponib, mon ale. Parski ou santi sa bezwen, ou konpran sa. Ler ou war rezilta, kan mon sorti lekol, ler ou war rezilta in tonbe la. Mwan, i fer mwan bokou dimal. Mon ganny afekte de sa, mon dir, be zot, ki pe arive, konpran kalite la. Ou pa montre ledwa lo personn, nou gete ki nou bezwen fer. Minister Ledikasyon, ansanm avek lekol, ek paran, tou zafer, ek zanfan zot menm, tou, sa bann ki'n ale, in kite, ou demann zot. Konpran? Sa bann ki petet, ou konnen, divag en pti pe lo semen, i pa'n ganny sans and so on. Ou ganny li, ou fer rankont ek zot, ou demande, annou koz fran, ki ou panse, ki sa lekol ki'n kapab ofer ou, ki ou pa'n kapab. Petet atraver, annou pe koz pre-vocational, et cetera, and so on and so forth. I byen, ou donn li sans devlope. Ou pa pe desoz li, ou pa pe denigre li, ou deklasifye li. Sak dimoun annan son potansyel. I annan akademikman, i en pe weak. I annan i catch up pli tar. I annan dan keksoz ki travay lapratik lanmen, technical, pre-vocational, oubyen, me i kapab vin en soz osi, i kapab vin en enzenyer, whatever, kantmenm i al pre-vocational, technical. I annan i devlope pli tar. Son sitiasyon aktyel pa permet li. Petet prezan i ganny plis sipor avek, ou konnen, ek lasosyete, avek paran li menm, anmezir i grandi, i pran plis son responsabilite, i vin pli conscious, a ler koumsa. Ben, fodre pa toultan nou aksepte, en ler pa nou tro aksepte. Aksepte tro bokou. Ou konnen, menm paran osi, ler nou menm, nou aksepte en pe bokou, ler, ou konnen, nou bezwen. Ti lani, ou'n dir mwan zafer roten, mon go back lo la. Roten, mon pa pou dir servi roten parey lontan, me mon pou dir osi pa servi. Me selman si en paran i santi en pti zafer pour konmans elve en zanfan, en pti latizann, pa pour toultan, pa devlop sa konman en labitid, me si en pti, ou konnen, en pti kalot, en pti zafer, i war ki sa i pou ede. Me what is stopping them from doing it? Leta fodre konpran osi sa. Osi sak sitiasyon. Kot i annan labi, all out. Sa nou bezwen tackle li. Wi. OK. Mon pou pran de teks la, en. Mon annan enn ki dir, bonzour Barbara, bonzour Sabira. Mon en ansyen etidyan e mon byen apresye son travay kot lekol Baie Lazare. Parfwa mon ti en pti pe per son severite, me mon krwar ki ti pour en bonn koz. E sa dimoun i dir, ankor enn fwa, mersi, Sabira. Dir li mon mersi bokou pour li, li apresye sa. E lot i dir, bonzour Barbara e Msye Esparon, mon oule dir en gro mersi pour letan ki ou'n pase Anse Boileau. Nou ti konman en papa pour, oubyen en polisye avek nou. E ankor enn fwa, dimoun i dir ou en gran mersi. Ankor en lot, en ansyen, petet en ansyen etidyan. Mersi bokou, apresyasyon. E en lot i dir, wi, mon dakor avek sa. Apre, mon osi krwar paran osi devret angaze pour pous zot zanfan e ed zot, pa zis fye lo sa bann ansenyan. E sa dimoun i dir bullying osi tro bokou, i kas konsantrasyon zanfan ki oule aprann. Mon zanfan in pas ladan akoz i bright, i fer byen, e toultan i annan en group ki ti bully li akoz paran, bann head teacher bezwen pli serye regarding bullying, i kas moral en zanfan. Sa i petet en pti pe reaksyon. Apre, en lot ankor ki dir, mon war tou sa ki Sabira pe dir i vre. Konman en retired teacher, mon ti pas atraver tou sa ki'n dir. Mon krwar sa lepok, training pour teacher, metod lansennyman, lentere e korperasyon paran, disiplin e respe ti alaoter. Vwala, sa i en pti pe bann lopinyon bann dimoun ki pe swiv nou bomaten, Sabira. Pandan ou 36 an dan ledikasyon, ki bann meyer moman, oubyen letan ou pe get, letan ki ledikasyon, bann dimoun, bann zanfan ki'n pas dan ou lanmen, byensir, konman dir, menm pa tou ki'n bezwen vin pilot, vin dokter, i annan osi ki pa neseserman reisi dan lavi. Ki mannyer ou, letan ou reflesir back, ki ou panse, ki ou krwar? Sorry, mon pou fer en pti koreksyon la. Ler ou dir reisi dan lavi, tou reisi, tou travay ki'n fer, i pe fer byen. I annan mason, sa ki'n mason, sa ki'n sarpantye, sa ki MNA, tou kous politik, sa ki PS, tou sa bann dimoun ki'n pase la, ben, zot tou, menm peser. I annan ki peser, i dir mwan, ser, rapel lekol Grand Mercy. I dir mwan, ozordi, montre mwan, in ensiste konn konte. I dir mwan, ozordi, mon vann mon pwason. Konmsi i annan bann apresyasyon, i fer ou telman en lazwa, en plezir. Selman keksoz la, pour mwan fer en komanter lo sa bann remark ki bann dimoun i fer. Mon dir, en gran mersi, alor zot ti pe apresye. Petet sa moman zot ti war mwan en pti pe sever, pa kwa. Mon bi, se ti pa pour mwan vin, par egzanp, vin donn dimyel, me pour selman pour fer zot prodwi dimyel. Be, Sabira, ou madanm osi ti ansenyan. Ki mannyer petet zot ti... In en head teacher osi. Wi, wi, in en head teacher. Siport kanmarad toule. Oh yes, ziska konmela. Nou koz zis lo zanfan menm, zanfan lekol. E letan keksoz pase kot lekol, akoz en moman i ti head teacher Baie Lazare. Son zanfan ki sorti Baie Lazare dan primer, zot vin kot mwan Anse Boileau. Be la bann zanfan i vini, mon konn zot par non, pe pas li, mon konn zot tou par ker. Konpran? Parske kominikasyon, toultan nou koz zanfan, serten zanfan ki fer byen, lezot, etsetera. Tou bann zanfan, menm bann paran partou, Port Glaud, Grand Anse, partou, nou'n ganny konmsi sa kolaborasyon. Ti vreman merveye. Pa vedir nou pa ganny nou bann difikilte. E sa. E bon, se toultan osi en keksoz ki ler en paran i deside, i anvi vin kot lekol, petet parfwa i pa'n posib vini. Si i arive la, mon pou bezwen war li mwan. Napa sa zafer met apwentman la. Si nou pou diskit keksoz, sa fodre nou war. Menm mwan dan meeting, si mon annan mon azanda, mon dir ek mon deputy, follow, mon bezwen war paran. E enportan sa, en, montre ou langazman, ou lentere osi tou. Non, be, sa paran i ale, i sorti la avek en amertim, sitiasyon i degrade, vin plis travay pour ou. Plis travay pour ou. I pa ganny larepons, ki pou dir ek son zanfan letan i ale? Konpran? Konmsi nou bezwen travay, annan lafyerte dan nou travay. No matter what, nou bezwen lafyerte dan nou travay. E ou konnen akoz ou travay. Ki ou bezwen fer? Zanfan ou war li pe progrese. Tousala i apel nou zanfan sa. E fodre ki, se sa ki nou bezwen enkilke, mon fer en lapel. Tou bann ansenyan, paran, zanfan zot menm. Annan respe pour zot ansenyan. Ansenyan i annan plen, i soufer dan laklas. Zot soufer en kantite. I annan bann soufrans ki gard andan. Apre zot vin dir ou and so on. Nou osi, mon dir zot, fodre veye letan zanfan i fer. Pa tro met presyon lo ou. Nou vin la konman administrasyon pour nou donn sipor, pour nou seye. E si keksoz in sal, apre Minister Ledikasyon. Mon napa tro bokou letan ki Minister Ledikasyon ki mon bezwen fer referans en zanfan swadizan ki pa'n tro dan soz avek li. Mon pa'n tro fer sa, mwan. Tre rar, petet bann ka spesifik. Ler mon anvoy anba minister, zot action upon it. Zot pran aksyon akoz zot konnen prezan mon travay. Mon travay byennet set anfan. Konpran sa? E mon pa le osi ki sa paran i santi. La mon war de trwa komanter, la mon pa ti'n realize pour dir i annan telman paran ki apresye sa bann travay ki mon'n fer. War, mon dir zot mersi pour sa. E fodre espere zot zanfan, bann zanfan, ti ava aprann ek sa. Ou annan zanfan, Sabera? Wi, mon annan zanfan, mon annan de pti zanfan. I pa dan ledikasyon zanfan. I pa pe fer lekol, i pa en teacher li. Non, se eseye pour en teacher, sa en keksoz, apar de kestyon sa, pa pour diskit sa live on TV. In ganny serten, i ti enterese, me in ganny serten setback. Mon pou fini zis la menm. OK. Me i annan nou monitor, nou annan de pti zanfan ki la, ou konpran. E osi nou monitor zot byen, dan lekol, lekol gouvernman, so on. Petet osi, ou konn bann zanfan konmela, i annan bann problenm, et cetera. I annan enn i OK, i dan segonder, lot i dan P5. Nou esey tou nou mye posib. Pa dir nou pa ganny difikilte, nou gannyen. Selman nou konpran serten sitiasyon. Selman, pour mwan, i malere parfwa, i annan paran, i annan bokou lekspektasyon avek nou zanfan. Letan ou war zot in telman, i annan menm ki'n gannyen ziska degree zot in gannyen. Ou war zot konmsi in, konnen, in perdi en pti pe direksyon. Mwan, i fer mwan bokou dimal. OK, OK. Sabera, pour nou terminen, nou konnen i annan demars ki pe ganny fer par bann lotorite konsernen pour ganny plis dimoun, plis zenn, pour pran sa profesyon, pour vin ansenyan, akoz mon krwar zot war pour dir i annan en pe mank ansenyan, kot ozordi nou bezwen annan ansenyan etranze ki pe ede dan nou sistenm. Petet pour en zenn ki pe ekoute, eski ou pou konsey li pour pran sa profesyon? A, me an tout sirte, an tout sirte, mon ti a byen kontan, selman nou tou annan en rol pour zwe pour ankouraze. Si en ansenyan, par egzanp, parey mon'n dir taler, pour li ganny byen lapartenans, i ti a kontan parti tel landrwa pour li al dan en lekol tel landrwa. Si sa landrwa i annan vacancy, sepa kwa, ou anvoy li laba, ou les li. Pa al laba pour touzour, ler in konmans abitye, abitye. I annan son dimoun, bann teacher la ki konnen. Sa mon dir, antre li dan en landrwa, dimoun pa nouvo pour li. Bann ansenyan pa nouvo pour li. Zot welcome li, konnen, zot pou ed li, sa fer. Apre sa, pli tar, si ou deside, li kontan, en lot vacancy, ou fer li konpran pour dir, konnen, nou bezwen ou pour ede ankor la, nou war ou pe byen devlope, et cetera. Koumsa, ou a fer li. Me ou bezwen ganny en pti pe, ou konpran sa. Parey letan ou pe lapes. Sorry, toultan mon fer referans avek lapes, mon pa en peser, mwan, mon bann peser ros, konnen lontan. Be selman letan ou bezwen serten bon pti labwet ki sa sot pour manze. Be de moman ki'n la, ou konpran, in happy, in kontan. La prezan, ou konpran sa? Ou fer li parey dan lakour osi, parey. I annan de moman difisil, apre i annan bann bon moman. Be nou partaz li ansanm. Mon krwar se sa. E mwan petet mon'n ganny, mon'n avantaze de sa, akoz mon madanm osi in dan lansennyman, i osi en head teacher. Nou'n kominik en kantite, kantite keksoz nou'n vwar, souden nou'n aprann ek kanmarad kantite keksoz, lafason nou zer lekol. Tousala osi. E ozordi letan ou'n pran ou retret, i annan 7 an depi ler ou'n pran retret? 7 an, wi. An Zanvye la, i annan 7 an. Pardon? Ki ou pe fer? Mwan, mon fer tou, mon brikoler. Mon fer mason. Si mason pe ekoute, zot apel sa mous mason. Mon pran ros, mon kole, mon met blok, mon tou keksoz. Mason, si fodre fer lasarpant, mon fer, akoz dorizin mon papa ti en sarpantye, e mon ti vey en pe, tan i fer, mon ganny serten skill avek sa. Mon fer li, si fodre penn, et cetera. Tou keksoz mon fer, mon brikole. Tou ki mon fer. Mon koup mon zerb, fodre fer. Tou sa ki ou konnen, i kapab fer. Zis dan plante, mon pa tro soz la, ou konpran. Ou pa mank en pe lansennyman, ou pa mank ou bann zanfan? Be lansennyman, tou mon lavi mon manke. La kanmenm, sak fwa mon ankor vivan, mon manke lansennyman. E toultan, toultan mon koze lo la, nou koze lo la, letan nou war rezilta pe sorti, la, ou tann bann problenm, mon dir zot, konmsi ou konpran, ti a voudre, ti ankor zenn, ale, al donn en koudmen. Pa pou servi menm metod mon ti servi sa lannen, parski ou konpran, keksoz pa mars koumsa. Me selman zis omwen bann leksperyans ki ou gannyen, ou kapab menm ed zanfan, menm vin konman en sours bann ansenyan osi ki Dan lekol, menm avek administrasyon osi, petet, ou konpran. I annan plen ki soz demann ou konsey. Ansenyan, konman bann head teacher osi, ler i demann ou, defwa, enn de head teacher demann mwan, officer, i annan tel, tel sitiasyon, alor, sa osi ou ti'n fer, apresye sa. Mon krwar i enportan. Samira, mon annan en dimoun ki'n call, en msye, i dir koumsa ou ti fer li lekol an 1979, e apre ou'n osi fer son bann, mon pa tro... Mon dan Form 3 Baie Lazare 79. OK, Baie Lazare, en. Mazin byen tou sa la, en? Be lespri ankor la, pa ankor gaga. I dir ou mersi bokou, ou'n menm ansenny son bann zanfan. Alor, i dir ou mersi bokou parski ou'n enspir li bokou dan lavi osi, enspir son bann zanfan. Alor, i dir ou ankor enn fwa la, i profite pour dir ou mersi pour tou sa ki ou'n fer pour li e son fanmir dan sa profesyon. Mersi bokou pour son apresyasyon osi, mon krwar. Yeah. Very good. E osi en lot dimoun i dir li'n travay konman en librarian e Sabira ti son head teacher, zot ti travay ansanm. E sa i dir Miss Gerda, all the best, Sabira. Takamaka sa. Takamaka. Non, non, Anse Boileau. Anse Boileau. Miss, wi, Anse Boileau. Ou mazin byen tou sa la, en? Anse Boileau, wi. Napa nanryen ki'n efase dan lespri. Mon rapel letan mon ti dan laklas, napa enn zanfan ki ti ek mwan, kot mon ti asiz, ki liv nou ti pe fer, tablo ki ti devan, "This is Peter, this is Anne, Miss Smith is Peter's teacher." Mon rapel tou sa la. Mon pa'n ganny ase pour sa letan, en pti pe an bref la. Mon ti lekol Baie Lazare, lekol primer, letan nou ti fer legzamen entrance, mon ti ganny distinction legzamen entrance. Vi ti annan, be, ou konnen background ek paran, pa ganny ase sipor, pour serten letan, keksoz ki ti pase. Mon pa pou koz lo la, parski mon konpran sitiasyon akoz ki sa in arive. E mon ti retourn lekol, mon ti retourn Baie Lazare, olye met mwan dan Form 1, met mwan dan Form 2. E dan Form 2, mon... Laklas konmsi? Wi, mon dan Form 2, mon ti anmas tou, mon sorti premye dan Form 2 legzam, ti ganny credit. Mon avek sa pour, mon prezant mon senser kondoleans osi avek paran Miss Jeanne Etienne, ki'n fek passed away. I ti nou dalon lekol ansanm, nou de ki ti come out best. Se kondoleans avek son bann lafanmir. Si ou permet mwan. OK. Bon, Sabira, mon pou dir ou mersi pour vini, mon byen kontan pour ganny en bon topik konversasyon avek ou ozordi bomaten, kot nou'n kapab diskite ou letan avek letan konmela, byensir, letan ki ti annan roten, nou'n aplik sa roten konmela, akoz, konmsi ou menm dimoun, lemonn i sanze, i evolye, nou bezwen adapte avek sitiasyon sak letan. E toudmenm, be nou swete ki laprantisaz i repran son pozisyon, lansennyman i reganny son respe, bann teacher i reganny zot pozisyon, zot ganny valorize, e ki mon krwar napa bokou pour nou fer, zis respe, parey nou dir, donn zot zot valer ki zot merite, korperasyon paran ase pour nou mont devan, pour nou anmenn nou bann zanfan ankor lo en lot nivo dan lekol. Wi. E fodre konpran osi pour dir mwan, mon pa'n servi roten toultan, ler letan dir arete. Nou arete, nou aret servi roten. E nou manage. Me selman ti strik. Anfen, sa zanfan ki pou dir sa. Mwan, mon pa pou dir mon'n fer sa pour zanfan, mon'n fer sa, ta sa pour li. Sa zanfan menm ki dir, a dir, par egzanp, enn plen pe dir la, mon kontan, entel ki'n fer. Parski li ki at the receiving end, li ki konnen ki sa ki'n benefisye. Alor, i dir ou pour dir, mwan, mon'n benefisye. Mon pa kapab dir, wi, mon'n fer ou benefisye. Li a dir ou, li. Li konnen ki li resevwar. Letan ou regard sa lekol, pa dir, mon'n fer sa pour, non, sa lekol ki dir. Ou'n fer tan pour sa lekol. Anplis, zanfan, paran, i dir. E mon bokou apresye kan en paran ziska konmela, kanmenm 7 an mon'n ale, menm Anse Boileau, mon krwar in plis ke, kwa pase, sa i fer 10 an pase, depi mon'n sorti lekol primer, me segonder ankor, i fer plis ankor. Mon ankor still rapel. E mon krwar keksoz ki enportan. Mon'n esey fer mon mye dan lavi pour eseye. E si posib, mon touzour kapab donn, ou konnen, en pe konsey, etsetera. Le konseye, pa le peyer. Me selman, ler ou donn konsey, mon touzour dir ek ansenyan, ou fer keksoz sa fason, ou ale, ou swazir. Ou pa zis donn ou konsey, me ou al debrouye. Al gete sa konsey bon, ou pran. Si pa bon, devlop ou prop eksperyans, metod, ou konesans pour anmenn sa ki bon pour zanfan, pour paran, pour kominote, pour pei an antye. OK, Samira, ankor enn fwa, mersi bokou e pas en bon lazournen e profit ou retret, parey nou dir, kontinyen fer brikolaz. La nou pa kapab voyaze, byensir, me letan nou konmans voyaze, voyaze, vwar pei, konmsi koze, enjoy ou lavi dan ou retret. Wi, be i fasil dir zafer retret, mon kontan, ou konnen mwan en pe kazanye, si ou apel li. Kontan lakaz, kontan si annan travay pour fer, holiday, ou ale, kan neseser, mon pa konbyen tan. De fwa mon'n fer mon paspor, pa'n soz. Mon pa'n ale, parski busy ou pe travay, etsetera. Be mwan, mon le remersye ou pour met mwan lo sa progranm. Fodre espere dan sa ki mon'n dir, mon pa'n ofans personn. E fodre espere dimoun in apresye ki sa. Si mon'n fer okenn de lofans, alor mon dir, prezant zot mon leskiz. Mon'n sey koz sa ki mon ankor rapel, sa ki mon mazinen. E en gran remersiman ou osi pour sa, e sirtou bann ki'n anvoy text, zot in montre zot apresyasyon. En gran mersi e sapo pour zot.